Osa ne erha mwẹ, gie ọghọ mwẹ sẹ ọmọ obọ o, ne ọ gha lọdọ rre ruẹ ivbi o, ne ọ ke lu rre egbe. Ne ọ gha rhie gie, ẹbọ ọkpa ghi da ẹre yo. Ẹbọ ọkpa ghi da ẹre yo. Ulele fẹ ne ọ gha ruẹ ruẹ, ne ọ gha wẹ guọghọ otọ ye ruẹ ru. Erha wẹ vbene uwa wa ghi na, ọ wẹ irẹn ghi rre emwa. Nẹmwẹ, nẹmwẹ, wa ye ma rhie nẹ? Ha? Imẹ kene rhie, imẹ kene ke de vbe egbe wẹ. Heo! Deghẹ nọ, na wẹ ma miẹn vbene irẹn ye na, e sẹtin ghi guan. Iye mwẹ, iye mwẹ, uwẹ ghẹ re. Heo! Ah, wa ke tie ẹvbo rre. Erriọ a wa wẹ ogieva mwẹ, erriọ a wa wẹ. Ya vbe na ya yin ima obọ nẹ. Ee, erriọ a wa wẹ. Vbene I gie ọkpa usun ọghe ọkpọmwa ne iran si ni wẹ rre. Jọre! Jọre! Lahọ, gu mwẹ lele ọghe avbe eniwanrẹn ya fẹ. Tama iran wẹ ne iran di nẹ ẹguae banbanna ghe erha mwẹ, ọ nẹ emwi iran, egbe si ogiobọ, lahọ zẹgiẹ zẹgiẹ. Wẹ ne iran wa di nẹ ẹguae banbanna, rhulẹ! Iran lahọ, ẹgiẹgiẹgiẹgiẹ, lahọ rhulẹ o. Iye mwẹ. Iye mwẹ, enu ghi a sẹ vbe a na lahọ. Lahọ wo lahọ. Unu gha rrie gie, ẹbọ ọkpa ghi da ẹre yo, ulele fẹ ne ọ gha ruẹ ruẹ, ne a ye wẹ guọghọ otọ ye ruẹ ru. Ogieva tọ kpẹre. Ogieva tọ kpẹre. Ogieva tọ kpẹre. Ẹko. Ga yọn gẹdẹ ẹko, ẹko. Dọmọ gie mwa, wa tọ kpẹre. Owowo ọghe na ti ma, I ya ye okhian ma. Ma wọ. Ẹko, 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 ẹko. Arriọgbọ yọ ẹwẹ, ghe mẹ na tua gbe. Uwẹ nẹ ma. Ẹko ro kun yọ. Ogieva kọ. Ẹ bọ lọ ẹwẹ ni, mi kina sotọ. Sotọ. Ọ wa gu ẹkpa. Egbe ya ofirifiri. Wẹ ne le emwa. Ẹ gie wa rẹn o. Ẹdẹ uwu ebu ẹdẹ. Ogieva, ma sẹrriọ. Awa. Ma sẹrriọ. Ẹbo. Uwa, u ye obọ da iyeke yi, ọ wọn ni a muẹn ni. Ha? Ọ ye obọ lele wẹ ni otọ. Ogiegwu sobọ vboro nẹ. Ogiemwa. Ma ẹ sẹ Ogiemwa, lahọ, lahọ. Ogiemwa, lahọ, lahọ. Ya, ya vbe ni ka. Nẹ ẹvbo na do ya gha rrọọ ehẹn nẹdẹ. Ne ọ furre do gha rre ẹvbo na. Ogiemwa, lahọ. Dọghe ogie nọ. Ẹ ta gberra Ogiemwa, lahọ. Afiọn wẹ ni, wẹ afiọn, afiọn otọ. Wa wẹ mẹ. Wa bọ lọlọ, orhiọn, wa bọ orhiọn wa. A gha lọlọ ẹ. A vbe kpin ni, a sa nẹ. Ẹhẹn. Hàn? Kọ. Sevba, sevba. A deghẹ, a deghẹ, a ghi na rhie ukogie na gu ka yọn. Ovbi mwẹ, ghẹ ne ọ gie ẹre rhuọrhuọ, a ghi ka ye ukpẹ ke ne I ka ẹre. Ọ ma sẹ Ogiemwa, ọ ma sẹ vberriọ, a wẹ wa sunu na yi. A khuọn mwẹ, a vbe fe. A fe vbọ? A fe vbọ, ọ vbe do khian vbe. Ogiemwa kọ. Wẹ a dẹ ẹvbo ni yi, hàn? Enogie, wa tọ kpẹre. Ẹmwẹ ya fẹ ne uwẹ ta sin, ma họn nẹ. Kakabọ. Sokpan vbe ọ ghi mẹ vbọ, I gha te ho, ne a tie ohẹn sẹ owa. Ọ do. Ẹ kpe vbọ, ne a mẹ ke na ghẹ ẹre emwi ne ọ sunu da Enogie. Ne a mẹ ke na gualọ emwi ne ọ rre vbọ. Iyo nọ. Eni wẹ wa tọ wa kpẹre. A te gie na tie nẹ, sokpan ọkpa nọ, ọ ma rre do khuẹnrẹn Ogiemwa. Anọ. Ohẹn. Iwọ mwẹ o. Ọ ma rre do khuẹnrẹn Ogiemwa. Ọ ma rre. Ọ mwẹ miẹn. I ma rẹn, I ma rẹn o, I ma rẹn. Wẹ, wẹ, ọ ma, mu Ogiemwa rre la owa. Ye la owa. Ma ni khama wẹ ma ya si oka, vbene a miẹn egbe, a si oka, egbe a rran ẹre. Wa la wo wo, wa la, wa gie kẹ, wa la, wa gie obọ kẹ, wa la, wa gie obọ kẹ. Egbe gha rran ẹre, a gha khuọn ta fe. A fe, ẹ ya gọ wẹ, wẹ, ọ wa fe. Ẹko wẹ fẹko, ẹko fẹko ni e ke a de. Ẹ ke ya yin ẹko. Ẹ wẹ ke egbe ya ke ẹdẹdẹ wa nọ. Ẹ ke ya wa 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 ha. Ere wa, ere wa nọ. Udazi o, wa ma do ghe vbe agbọn, wa agbọn re o. Udazi o, ne ọ ka fiọfie ne kherhe, ne ọ kiekie fi, ọ na fi na. Lahọ, ne u rere burre. Agbọn ne ekhọe ne obọ didan, orukhọ bun gbe vbe ẹko emwa ne agbọn. Ẹdẹ ọ ya kpita wẹ a gha gbe ẹyẹn, vbene a ma na zọ uhunmwu, orhie gia mu ye ẹkpo. Ẹmwata wa ni khin. Erriọ ẹre vbe nọ. Ọ wẹ ifi ma fo, agbọn mwẹ ọ. Ẹ erriọ nọ. Ẹ ọ yeye. Ẹ ọ. Ọna mẹ rhunmwuda ẹre tie uwa. Ma do guan kan. Ẹti, olighi nọ sunu vbe ẹvbo ima na, ẹ rhunmwuda ẹre tie uwa. Ma ya vbe sẹ yọ wẹ, ogie mwa ọkpa gha rrie ya vba ni ka nẹ, vbe ne ọ ma kpẹgbe na. Ẹ na wẹ, ma ni vbe sẹtin wa rrọọ vberriọ, ma na mwẹ ogie. Ọ lọghọ, na do a ta ma giẹ. Ọ lọghọ, ẹ na wẹ imẹ tie uwa ni, wa na do guan kan ẹmwẹ ne ọ ghi sẹ egbe, ne a ka ru ye ukpẹko ni. Ọre nọ ni wan. Ọtẹn mwẹ, ne uwa ye na, I mwẹ obọ vbọ. I mwẹ obọ vbọ yeye. Vbọzẹ mwẹ tae wẹ, I ma ho ne I rra hiẹ enikaro. A wẹ ne ke enogie uhe ye ukpẹko ni, a deghẹ enogie na ye egbe yi. I mwẹ obọ vbọ o, I mwẹ obọ vbọ, obọ mwẹ vbe rrọọ. Ọ dia vbe wẹ, ivbi eva ni wẹ iran ye rrọọ. Iran ye rrọọ, ọtẹn mwẹ, a deghẹ uwẹ a miẹn ẹtin ne ọ ya ka ruẹ ye ukpẹko ni. U sẹtin ya ruẹ, sokpan vbe ọ ghi mẹ, I gu uwa rre ne uwa ye. I mwẹ obọ vbọ, ne imẹ do ru emwi abẹ ni ku, ne a do miẹn si okhuo enikaro gie egbe, vbene imẹ ye. Dọe. Dọe. Ọ ta yi. Gẹre. Ugberegbere, a ma kẹ na kiri, a ma kẹ na kede. Iyi ọghe ẹvbo na, ẹ i wa nọ tẹlẹtẹlẹ gha dee. Wẹ, a gha biẹ ivbi eva, a gbe wa. A ma sunu da mẹ a? Ẹ? De wẹ vbe mu rre, mu rre, mu ẹghẹ dian, mu ẹghẹ dian. Wa eva na vbe gie, ne uwa ya gbe ivbi eva ghe enogie wa. Ra, uwa ma gbe. Ha? Wa ma gbe wa ra? Ne uwẹ na ka wẹ, iran wọ ye rrọọ. Ra wa tama ẹvbo. Deghẹ uwẹ ya khian ghi mẹ vbọ yi? I? Deghẹ ne te mwẹ rre, a yi gọmọ guan ba te mwẹ gbe ọmwa yọ. Deghẹ ne ọ khian isi ẹsọ ni ma vbe uwẹ vbọ, wẹ i te ẹmwata wẹ, iye ẹvbo na kha wẹ, ne a kẹ ne ọ gie ru ye ukpẹko ni. Deghẹ uwẹ ya khian ghi mẹ vbọ yi? Wa gie uhunmwu, ọ ghi wẹ de kua, gie ne ọ ye hẹ o, mẹ rẹn eke na rrie vbọ. Wa gha wẹ enogie a ka ho ye okpo. U ma rẹn. Ẹla ọkhọ ọkhọ. Ẹmwẹ na ma sẹ, ọ sẹ ne yo uwa ẹfa. Te imẹ tie uwa rre zẹ vbene iwẹn ni na do guan kan ọfurre ọghe ẹvbo na. Ẹ na do gha gu imẹ, imẹ rhunmwuda tie uwa ni wan. Ne do a ma sulu ama, ẹ i ma ya fẹ. Irẹn wẹ a gu avbe dọlọ, a dọlọ ne ọ rre ẹmwẹ, ẹ i ma gualọ. Okhian ye na ni wan. Otọ keke na gualọ emwa ne ọ ta ye ukpẹko ni. Ma wa erha ima yan wa rrọọ khian zẹ vbe ẹvbo na, zẹ vbene iwẹn. Ẹ i si ẹ. Mẹ mwẹ obọ vbọ. Mẹ mwẹ obọ vbọ ni. Ẹke na ke ne ogie ọvbehe ye ukpo ni. I mwẹ obọ vbọ vbe owiẹ, I mwẹ obọ vbe evba. Otọ ẹvbo ne ọ zẹ mwẹ tae wẹ, I ma ho ne I rhie uyi enikaro. I ma ho ne I rre uyi enikaro. Deghẹ uwa eva nọ na wẹ, ẹtin uwa sọe, wa mẹ ẹtin ruẹ ne uwa ka ru ye ukpẹko ni. Ọ ma, sokpan, erha ọfuọn ne ọ rrọọ vbe a dee, wa vbe dia khọ ẹre. Mẹ mwẹ obọ vbọ o, mẹ mwẹ obọ vbọ. Ọ ma, ọnii vbe ọ wu ọtẹn mwẹ. I wi mwẹ obọ vbọ. Ẹ wa vbe kha, ọtẹn mwẹ ya rre. Vbe ọ ghi mẹ vbọ, egbe ya fẹ ẹya deba. Na ka okpe ye ẹkpo vbe enogie. Na ghi, ọnii nọ wẹ, na ghi do kẹ enogie ọvbehe ye ukpẹko ni. Kpa! Ọ ta nọ ta, ma fi ẹ ni. Mama. Usiẹ nọ dee, ọnii dẹ ke nọ dee, ma si ẹvbo koko na ka ẹ. Uwẹ si ya ga enogie. Mama. Mama o. Mẹ vbe rhie ẹki ama wẹ, rhie wẹ na wa wu iye mwẹ. I rhie ẹki ama wẹ a khama ẹko gbe ẹko wẹ ne iran wa wu iye mwẹ. Wẹ ne iran wa. Iran rhie enogie, ọ rhie ẹkpẹkpo. Mama, mama. Unu gha rrie gie, eba kpa ghi ga eyo. Ulele fẹ ne ọ gha ruẹruẹ, ne a ye wẹ guọghọ, a tọ ye ruẹru. Unu gha rrie gie, eba kpa ghi ga eyo. Ulele fẹ ne ọ gha Asasa, mu egbe ne u gia rrie igbo. Asasa, wẹ ne u mu egbe ne u gia rrie igbo. Iya Ẹsosa. Ya ke ẹsọ do. Ina wẹ ne ọ mu ukpẹ na rre, ọ na si ẹvbo ye ikẹkẹ mwẹ rre. Ọ vbe si egbe emwi na. Wa rhe ghe o. Wa rhe ghe ogie ni. I ka khama nẹ wẹ, I ma yayi mẹ biẹ ọmọ na. I ka khama rhunmwuda, ọmọ dan ẹre nọ. Idan ni ghi biẹ nẹ, wẹ biẹ na o, I ma biẹ nẹ ọmwa vbe. Ọna ọvbokhan na wa sẹtin wa yin egbe yin ọvbehe na, ọ wẹ irẹn rhie ukpẹ wa do rhie ẹho ikẹkẹ rre. Ọ na vbe khuọnmọ yi. Hẹn? Osanobua, lahọ, I ma emwi ne ọvbokhan na baba la do dia ọmọ na mẹ, do dọlọ ọmọ na yi mẹ. Hia Osanobua nẹ. Dọmọ, wa tọ kpẹ, a wu tie. Ẹ, mẹ ọ nọ mwẹ wẹ, gberra ghe yan. Ẹ, emwi ne I tie uwa ba ẹre na khin. Ovbi ẹghẹ ọ ghi ye ne erha mwẹ ghi ya dọlọ vbe enikaro. Ẹvbo ghi vbe lowẹ yo lowẹ rre na, I wẹ imẹ, ọ ghi khẹke ne ọ vbe tota ye ukpẹko na zẹ vbene ọ gie ẹvbo na. I yayi ghe ọ vẹ ne uwa rẹn wẹẹ, ukpẹko na ni tota yi na, ẹ i re ẹtin mwẹ, ẹtin enikaro kevbe ẹtin ẹvbo na ẹ i nọ. Rhunmwuda wẹẹ, a i sa agbọn rrie ọba, odẹ owa nọkhua, ẹ a ke rriọ ẹre. Ẹmwata nẹ. Vbe ovbi ẹghẹ ne ẹ khian kpẹgbe nian, ọnii wa mobọ tie uwa ba vbọ, I gha ya rhie ọvbokhan mwẹ rre, ne ọ gha sẹtin gu mwẹ dọlọ ẹguae na yi, vbe dọlọ mwẹ yi. Wa dia rhie ẹre na ne ọ fo egbe. Sẹ, sẹ. Wa ghọghọ. Sokpan, vbe ọ wu wẹ vbe ẹki ọmọ? U gha wẹ ne u rre emwi, ne u sako ne emwi biẹ wẹ ye, rhunmwuda erha mwẹ ẹi rre agbọn. Okhian na ye vbenian na, I ne gha ya kpa, uyi ne ọ khẹke vbe urhie mẹ. Ọ ghi na khu mwẹ hin egbe rre. Dakọ ọkpa ne u khukhu mwẹ rhie na, lahọ wowo, lahọ. I mwẹ eke ne I rrie, lahọ wowo. Sẹ vbe a ye ẹguae mwa, lahọ wowo, lahọ. Ọ na khuan otọ ya to sọnnọ ne uwẹ nọ ẹre na. Wẹ ma emwi ne ọ tae. La owa. Na rre emwi wẹ ne u ladian. Ọ ma vberriọ ye. Wẹ la gha ne u gha khe erhuan. Wẹ sẹ ovbi mwẹ, ma sẹ uki. Enogie a tọ kpẹre. Ẹ, Ekiọmọ, ọ ke sẹ vbenian na vbe akhuẹ, I ho ne u rre emwi. I ma ghi ho ne I dọlọ egbe ya aro mwẹ vbe eva na dẹghe wẹ vbe ẹguae na, ra ibozo nọ kẹ. Wẹ emwi ne I khare? Ughẹ ru nọ na, ọ ma, enikaro a bọ ima. Iye mwẹ, iye mwẹ, de kene ghi rhie yi, iran ghi rhie ria, iran ghi rhie yi, iran gọnọ rhie. Udazi o. agbọn ẹre o. Udazi o, ne ọ ka fiọfiẹ ne kherhe ne ọ gie. Lare, wa sẹtin tuẹ ọmwa. Asọsa gu mwẹ wa ko tama wẹ. Wẹ wa rẹn wẹ egbe ẹzẹ na, ọ wọ wẹ nẹ, uwa ko mu egbe, uwa ko mu ye emwa na rre. Rhunmwuda, I nẹgẹ ne a ya gu ọmwa ta nọ. Abu vbe dee a, u vbe dee mẹ a? La si ẹre, ladian kpa. Mọ ho wa. A ku egban nọ, wa mu wa guguan. A i te nọ. Vbe ma, vbe ẹvbo na, Asọsa, u ma rẹn mẹ. A ru wẹ na guguan. Wa ma ti tuẹ ọmwa gburugbu wa nua, a vbe tu wa, wa ma ti khuẹnniẹn. Oke, de egbe ẹzẹ wẹ mẹ ni kpa. Ẹ, u de kpa. I ma ho na vbe hẹn mwẹ vbe ẹre na. Wa ko rhie ẹghẹ mẹ vbe ẹzẹ na banbanna, vbene I ke khuẹ, I ma ho ne iran dẹghe uwa. Wa le ma. I ma ma na i kpa, uvbi a ghi sẹtin ru. Eni a ru. De ne u khian te wẹ wẹ nian, u gu mwẹ ghe wẹ. Wẹ wẹ. Eni a ru. Wẹ wẹ nian, u gu mwẹ ghe wẹ. Wẹ wẹ. Wẹ wẹ. Adunu. Isusu. Eo, eke ne I khian ke suẹn, eke ne I khian ke suẹn yi, ne I khian ke suẹn, ne I khian ke suẹn o, ne I khian ke suẹn o. I, mẹ, ẹ ti ma biẹ. Ivbi eva o, a na gbele iran kua vbe oha. A wẹ rhunmwuda ọta ra gualọ ivbi eva, iye nẹ, iye. Ghẹ ne emọ ni iran na gbele emọ ni kua. Enogie gha sẹtin khu imẹ hin ẹguae rre. Ọ na khu imẹ hin ẹguae ne ogie rre. Enogie na khu imẹ hin ẹguae ne ogie rre. Iye Onise. Enogie ni vbe ye obi mwẹ koko. Onise. Iye kevbe na ya bu ẹvbo vbo. Enogie na khu imẹ hin ẹguae ne ogie rre. Iye Onise, a Onise nian, ghẹ ye. Emwi ne ọ zẹ gbinna vbe ukpo, te ọ di ne otọ wa. Kevbe wẹ, ovẹn gha gualọ idagbo, wa ziengbe. Enikaro a wẹ. Iye. Iye, Onise nian. Iye. Enikaro a gbinna nuẹn wu. Ah. Enikaro rre evba ka gbele iran. Enikaro rre evba. Ẹki ọmọ. Ovbi iye mwẹ. Eo, vbene a khin na yi? Ẹki ọmọ, vbene a khin na yi? Imẹ gbe ọwẹ nẹ otọ si yẹ. Wẹ na ye kpa, a je dia, do a ye ye egbe viẹ. Dene vbene a khian si wọ yi? Ọ sunu na yi. I wa wo mwẹ, baba, I vbe khama ẹse. Emwi ne a ma miẹn vbe agbọn na dẹ yi. Lare, wẹ ma rẹn wẹ ọmwa na giẹ, ọ ma sẹ na viẹ vbe agbọn na. Kakabọ. Ha? Kakabọ. Ẹ ta ghi ki mẹ na ni. Lare, soji na nu wẹ wa soji, ọ khian ya, eva na gbele kua vbe ẹghẹ ni. Ọ khian ya viọ ẹre rre a. Ra te ọ khian mu aro wa rre ghe ne ogie. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Ọ khian rẹn wẹ vbọ? Ọ khian rẹn wẹ, eve na, ẹ khian vbe emwi ne ọ khian ru vbọ yeye. Ha? Ivie. Baba. A rhie owa mwẹ ya lovbiẹ. Wa khama wẹ ne I viẹ nian, fi ra do a fian. Mẹ wẹ ne I viẹ. Ẹ ta ghi ki mẹ na nian. Viẹ ọsẹ. Ah. Ewo, ekiọma, ekiọma vbe na khin na yi. Emwi ne a ma miẹn vbe agbọn dẹ yi. Ha? Wẹ wa yẹn ye egbe viẹ yi na. Vbene imẹ deghẹ uwẹ na, a ma ye ekpeti orinmwi mu uwẹ bun mwẹ a die owa na. Oghọghọ nọkhua ẹre nọ mẹ. Wẹ gha la ẹko imẹ vbene imẹ rre emwa na. A miẹn ukpudo rre, a miẹn ọre vbe uwẹ ẹre. Ke wẹ rre, ẹmwẹ ne a ma miẹn vbe agbọn na dẹ. Amẹ gha zẹ rrọọ, okiekie gha rre, ovẹn ladian. Ne uwẹ wẹ, eve na ẹmwẹ vbọ, eve na ẹmwẹ vbọ khin vbọ. Ke wẹ, ovbi iye mwẹ wẹ rre vbọ. Eo, ya ke suẹn. I, do vẹn ne ọ ye gualọ idagbo vbọ nẹ. Ovẹn ne ọ kpa ghi gualọ idagbo, avbe ovẹn ya gualọ idagbo. Emwi ne ọ zẹ gbinna vbe ukpọ gha di ne otọ wa. Vbene a ye ye na, vbe I ghi ma nẹ, Enogie ghi rre agbọn. Ovbi iye mwẹ lahọ. Ovbi iye mwẹ lahọ. Ẹwẹ rre ovbi iye mwẹ. Ne Enogie khu fua. Ẹwẹ ghẹ ghi viẹ. Emwi ne ọ ye odukhun, e ya rrie otọ. Amẹ gha rrọọ, okiekie gha rre, ovẹn vbe do ladian. Ọkpa ni ghi mu oro vbọ. I ma do gha sẹtin gu mwẹ die okhogbo na ya. U gha ghẹ ẹre nian, ọga nọ yo khian mwẹ uhunmwu nẹ. Ọnii ọkpa. Isiẹ, ọ isiẹ, vbe a ghi rrie, iran ru mwẹ ya nẹ, iran ru mwẹ ya nẹ. Ẹkiọmọ, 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 la owa. I wẹ ne u la owa ne u ya lovbiẹ. E ghi viẹ. Eo, a gha wẹ na gele do ghẹ ẹre, a ghi vbe re ne ọ gie ẹre, Enogie na miẹn ima ka vbe wẹ. Yo ghi wa do ye ohan ya ya khian yẹnyẹn vbenian na. Mẹ a miẹn ọẹn vbene okiekie a khian khian vbe ẹvbo na. Ọ vbe ye imẹ ọkpa. Ọ wẹ ya wu kua yọ owa rre. Ọ wẹ mẹ a sẹ ọe, agbọn na mẹ ye ye na. Ọ wẹ a miẹn okiekie ẹre. Mẹ a miẹn vbene ọ khian ẹre. Vbe ẹvbo na. Na wẹ ne ọ gba ta tie ẹre na, na wẹ vbe do, ivbi ẹre nọ vbe ye ẹvbo nọ. I wẹ do khama wẹ ghi kue yọ nẹ. U kue yọ nẹ. I sẹtin hoho. Wẹ mẹ vbe kẹdẹ ra dee, mẹ vbe wẹ mu wẹ. Ọ gha rrọọ rre o. Ẹhẹn. Ẹ sumọ ni ta. Iya, okhuo ọha okpia u ye wẹ mẹ, okpia hama okhuo. Ẹmwata nọ, ọ ghi mẹ, ọ ghi ho yọ mwẹ ko, mẹ do sa, ọ ghi vbe do ta nẹ kua. Ọ ma, vbe na miẹn wẹ I kue yọ wẹ nena nian. Ne I gẹgẹ rhulẹ arriowa, ne I ye mẹ do a khẹ mwẹ. Wa do khama wẹ I kue yọ wẹ. Ije. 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 Ẹ vbe rhọkpa, ọ ye nene sokpan tie ọmwa o, ẹ i te wa mu. Ọ ma ye, ọnii odede ya mwẹ rre. Vbọ khin mwẹ? Evba ọ ya mwẹ rre vbe owiẹ na na khin. Ma miẹn ne a ya ka mwẹ ohe ye ukpẹko na zẹ vbe Enogie. Emwi rhọkpa ẹdẹ ma. Ọ kpẹẹ ni ke ho ni te ziọẹn zẹ vbe okpia. Vbene I ya ro ni ziọẹn, erriọ dẹ egbe ya rre. Ọna zẹ ne I na tie ruẹ vbe owiẹ na wẹẹ ọ khẹke ne I gu ruẹ guan. Iye, ne asọn, a ru imina ne imina, oduẹ ma vẹ mẹ yeye. Enikaro ke do ya vẹ oro ma mwẹ wẹẹ, oruku ya fẹ ne ọ sunu vbe ẹguae na, ya deba uwu ẹgiẹgiẹ uwu Amasẹdẹri ne ọ sunu vbe ẹvbo na, wẹ ọ bu wẹ ne iye mwẹ, mẹ ya deba erha mwẹ, ya khian na gualọ ẹre. Iran keghi ya vẹ oro ma mwẹ sẹrriọ, wẹ ya fi egbe iviẹn eva, iye, vbe uku iviẹn eva ya dee. Iran ta sẹ vberriọ wẹẹ, vbe ovbi ẹghẹ ne khian kpẹgbe, iviẹn eva ni gha rrie ẹguae na, na do ke iran he ye ukpẹko na, zẹ vbe Enogie. Vbene I ma na kue ra I na zẹ utu vbe ehọ, iran gha ya mwẹ khian uke, vbene I khian I na sẹtin gha dẹghe ovẹn ra uki. Ọna zẹ ne I na tie ruẹ ye, vbe u khian ye hẹ? Ẹdẹ a ghe orhiọn vbe mwẹ. Vbe a kha, ẹ a ghe orhiọn, vbe a ghi rre agbọn nuẹn ba ẹe. I ma he wu. Ukpẹko ni, ọmwa rhọkpa i ke agbọn dee, ẹ i ke ẹrinmwi dee, ne ọ do gu ẹtin mwẹ. Iran ma na gua o. Mẹ ra tobọ imẹ mu igbinna na gbinna ne uwẹ. Iye! Wẹ gha sẹtin lele enikaro gbinna. A, enikaro. Enikaro ẹn ne egbe a? Enikaro khuẹ nẹ? Mianmian ni. Iye. Ọ ma do kha vberriọ. Ọ ma vbe mwẹ. Ẹ mianmian o, I rrọọ wẹ iyeke. Ija. I gu agbọn gbe vbe evbare. Arhuẹ aro ghi bẹghe ẹre. Ẹ o, a si ẹre khuẹ, I mianmian ua. Awa! Hey! Ijo ẹ, ọbokhian, owo obọ tẹ yeye. Isẹ, ma ni rhie ẹvbo, ọ si ukuko, arẹmwẹda gbe na, I tie wẹ. Nọ ta ni khin. Na do nọ wẹ, ne u do gu ima guan. Rhunmwuda wẹ, ẹvbo ima na nian, ogie mwa nọ rrọọ, ọ ke kpa rrie awa, ẹtin vbe olighi, ọ ye rrọọ. Ọ ye vbe kpa gha rrie awa nẹ, emwi ne ọ sunu, ọ ye sunu. Ẹ i ma na ghi zẹ vbe owẹ, to khẹke ne ima tie wẹ vbe eso owa, ne u do gu ima guan. Emwi ne a gha rhie mwẹ obọ ru, ne a na miẹn wẹ ẹvbo na, ọ i furo ne ima yin. Ẹ i ma tie wẹ ba, obọ di ima. A i rẹn ne ọ hẹn kpa rrie owa vbọ na, u ma yin rre emwa na. Ẹrọ, ọ na ma tie wẹ ba, ọre ne ọ wẹ mwẹ. Eniwanrẹn, wa biẹ tota. Ina hia ne ọ sunu na, a i tie emwi emwi, ẹ i na hia. Ọ sunu na. Rhunmwuda, ẹtin vbe oyanghan na ke do gha sunu, uwu kpankpan na hia ke do gha sunu. Enikaro gu mwẹ guan. I na ghi kpa, I na bu ogie mwa gha khian. Ogie mwa ma tie ekhuaro, I sia uwa hia, ẹ i ya gu enogie mwa guan. Sokpan, ogie mwa ma tie ekhuaro. Rhunmwuda ọnii, ọ ya mwẹ kpa vbe ẹvbo na rre. Avbe ima ya fẹ sọ ẹre. Asọ, u ma to ghe ye, u bọtẹ. Ẹ wo ta. Ogie mwẹ lahọ. Iyare. Ẹ, vbe ma wu, ẹ mu fi ẹkpo. Ẹ ma khian wa rrọọ khian. Sokpan vbe a gha rhie mwẹ obọ ru na, ẹ i ma tie uwẹ ba na nian. U ka ta de yi, vbe a ye ru na. Ne ẹvbo na do do rẹn ni ma. Ẹ, ohẹn, I na fi la ni. Sokpan, ọ wẹ emwi rre, a ma miẹn okhan mwẹ ọre. Ne u la ọ, zẹ vbene ọtẹn mwẹ ta ẹban. Rhunmwuda Rhunmwuda emwi ne ọ ye sunu vbe ẹvbo na, ẹ i ma ye tie ruẹ ba. Ne u khama ima, a wẹ emwi ne ima gha ye rhie mwẹ obọ ru, ne a na miẹn wẹ ẹvbo na, ọ furre ne ima ye. Ẹ ma tie ruẹ ba, ọrẹn ne u lahọ. Lahọ. Esọ ọkpa ẹrọ na a rhie mwẹ obọ zọ, a ya gualọ ivie eva ni viọ gha die ẹvbo na. A ke do miẹn wẹ ẹvbo na de hẹnhẹn, a deghẹ erriọ, ẹvbo na de hẹnhẹn. Itẹ, itẹ, wa bẹghe na, ẹdẹ na miẹn otọ na kpokpo ọmwa, ẹsẹ nọkhua zọ ẹre. Ẹsẹ nọkhua, ẹ wa zọ. Eke na ya ye yi. Eo, vbene irẹn wa ta na, ma na wa rhie owẹ lele ẹzẹ, a na rhie obọ rhie owẹ lele. A miẹn emwi ya fẹ hẹnẹdẹ, emwi fi eva ni. Ah, ọ ma ye vbe sunu ye, a ma. Ohẹn, uwẹ ẹse, ọ ta ne u mu rre na. Sokpan, emwi ivbi evba ne u rhunmwuda uka na, iran ya gbele iran wa, ẹ i ghi eban. Ẹ i ghi eban. Da na gele miẹn wẹ iran miẹn iran viọ rre nian, ma iran ye iran ruẹ. Rhunmwuda wẹ, vbe ẹghẹ ni, ma ma rẹn. Mẹ ye o. Mẹ ye o. A deghẹ uwa na kue ye ne I khare, emwa na khian gie ya gualọ ibiẹka na viọ rre, iran gha ye iran o. Ba miẹn. Ba miẹn, iran ye iran. Osa wẹ. Rhunmwuda, ọkpa vbe uwu emọ na, ọ rhie gie yan ẹvbo na. Wa zẹdẹ vbe gbe tatata yọ na nian. Ọnii ọkpa ẹre nọ, a gha miẹn iran viọ rre, emwi ya gha ma. Ẹhẹ! Deghẹ ọnii ọkpa ẹre jalẹ mẹ rre ma sẹ, a i rhie lovbiẹ. Ohẹn, a lahọ, emwi ya fẹ ne ima ta sin, ẹ i ma ye ta, wa gha ye mu obọ ru na. Emwi ne uwa gha ghi rhie mwẹ obọ ru, ne ọ wu irẹn enogie ne ọ rre ukpẹko na, wa ghi ya khama rẹn gaga ni ọghẹ. Wa ma miẹn gha ma, a ma ikpolo eke na na vẹ. Wa khama rẹn, ọ ma miẹn uwa vbe obọ, wa sẹ ne I kẹ ẹre mẹ. Iyare, erriọ ẹre nọ. Erriọ ẹre nọ. A vbe sẹ obọ na. Eniwanrẹn. A te ni te gbe, I te vbe gbọrre. Eniwanrẹn. Ẹmwẹ ọkpa wa rrọọ ne imẹ wa mu uwu ẹmwẹ na, vbe uwu ẹtin, oyanghan, olighi ne ọ wa sunu vbe ẹvbo ima na. Mẹ gha ho ne imẹ la sẹ etẹn na nọ ta, obọ uwa eva. Ivbi eva na ne ọ wa si olighi wa ye ẹvbo na na, ne ọ ghi fo ọma ghi, ọ ne ọ rre ọma ghi ye na. Ẹ uwẹ kevbe uwẹ ne ọ gie mẹ na, ẹ a gie ne ọ ya dọlọ emọ ni. Iran mu ma mwẹ gha nọ, ẹ va gie. Baba na nian, ọ kẹke ne uwa ta ẹmwata ma ima, okhian ne uwa khian. Dọdọ yọ. Udazi o, wa ma do vbe vbe agbọn, wa agbọn o. Emwa ke ima na, ọre mẹ ghe rẹ o. Ọdọ wẹ a gie ọmọ rọ. A gie ọmọ. Ọnise, Ọnise, ẹ i ma si ena ye na. Ọnise. Oyi vbe tọ na wa rẹn ni. Ọtẹn mwẹ, mẹ khian te vbe zọ ẹre yo si o. Mẹ ma vbe nọ vbe a ye ẹvbo ekhu uwẹ. Ọ ghi mẹ, mẹ ma ho ne Sagun ibiẹka na gha rhie mu obọ ra ne ọ gha rhọnmwẹ unu. Wẹ i ma ọ ghi iran emwi ne khian. Vbene uwẹ ta ẹban, mẹ a te gele wẹ na gualọ iyọkpa fi iran yi. De ọmwa ne tọn ọmwa kpe emwa na na ru odẹ ẹre nọ, iran ghẹ ya koko iran, ẹ i rhie ima bọ ẹghẹ nii. Ọnii obọ ọkpa guan, ọnii obọ eva. Iran gha vbe rẹn wẹ emọ ne ma gbe emọ na wa gbe ọkpọ khian sunu, ighẹ u ma gba. Ọ gua, emwi rhọkpa sunu, ẹ ma vbe uwẹ ọre ne u ma. Ọna wa khian wẹ na, wa khian, wa khian, wa khian. Wẹ ma sua to iran ni, efe ne ọ na viẹ na, ẹ ba lu wẹ vbe yọ. Ẹ ba lu wẹ vbe yọ. Wẹ ma sua to iran ni. Ya, ya, wa. A, u na ke bẹbẹ na vbe to ima na. Owo na fẹfẹ, wa da owo na wa fẹfẹ. Egbo no sikẹ, ẹvbo no sikẹ ma na ya mu ẹfi, kpe ba. Eto a de yọ, no tu mu a de yọ, ya bẹghe ya tete. Eva wa. Ya wa bẹghe. Ọghe ni a, wi ma na. Ana na ti ya, wi ma na. Wi ma na. Sokpan, vbene a ta na, ẹkpo ima vbe wẹ ẹmwẹ na ye. Ẹ gia miẹn ghẹghẹ, ne ọ miẹn ghẹghẹ. Da, ọ mu eva gha ku egbe ne uwa, ẹwun na gha wia. Vbene imẹ ma na nẹ mẹ, ogieva mwẹ nọ ẹn, ọ gha rre gha siẹn. Unu gha rrie gie, eba kpa ghi da ẹre yo. Ulele fẹ ne ọ gha ruẹ ruẹ, ne a ye wẹ guọghọ otọ ye ruẹ ru. Unu gha rrie gie, eba kpa ghi da ẹre yo. Ulele fẹ ne ọ gha ruẹ ruẹ, ne a ye wẹ guọghọ otọ ye ruẹ ru. Unu gha rrie gie, eba kpa ghi da ẹre yo. Ulele fẹ ne ọ gha ruẹ ruẹ, ne a ye wẹ guọghọ otọ ye ruẹ ru. Unu gha rrie gie, eba kpa ghi da ẹre yo. Ulele fẹ ne ọ gha ruẹ ruẹ, ne a ye wẹ guọghọ otọ ye ruẹ ru. Osa ne erha mwẹ, gie ọghọ mwẹ sẹ ọmọ obọ o. Unu gha lọdọ. Eni wan, erriọ gha nọ. Ije! Ije mwẹ. Ije. Ije. How? Ọ tẹ ma mwẹ. Kẹkẹ owẹ. Wa fi olighi ne ọ rre ẹvbo na. Wa fi olighi ọyanghan ne ọ rre ẹvbo na. Okoko biko. Ah! Ena ye wa ru wa ko kẹ do ade. Wa wa gbe ẹko. Ẹyẹn mu hun, ẹ ma kuro wa. Ije mwẹ. Ẹ to kpọrọ, kpọrọ wa, wa si ẹ. Wa na, wa si ẹ. Obu wa do gie vbe la. Wa wa ya yọ. Emwa mẹ a ke so kpa. Ne a miẹn wẹ ọlọghọrọ rẹ ẹvbo na, obu wa, ọ ke sunu. Mi na gu wa rrie evbare. Uwa dọn wa eva. A vbe miẹn egbe ọmwa vbe nian. A miẹn ọnẹ. A miẹn ọnẹ. A miẹn ọnẹ. Ohẹn guan, iran kota o. Ye a gha khian. Ọ si iran gha ye. Wa khian, emiẹtẹn mwẹ usẹn ọja. Emiẹtẹn mwẹ usẹn ọja vbe iye mwẹ. Emiẹtẹn mwẹ usẹn ọja. Ladian ghẹ gie ohan muẹn. Ladian, ladian, ladian. Ghẹ gie ohan muẹn. Ẹ ohan. Ẹ ti mu ohan. Aro mwẹ odẹ gu rhe mwẹ. Ẹ ohan. Te I rre do sẹ ọfurre ye ẹvbo ima na. I họn vbe ako ni ye vbe odọ wẹẹ, ivin eva na gbe, ẹre ọ si oyanghan vbe olighi ye ẹvbo ima na. Oghe ni khin. Te I rre do tama enogie wẹẹ, evba ọ si olighi vbe oyanghan, evba rhunmwuda ẹre kpe ma khu mwẹ vbe ẹvbo, ẹre ọ si ena ye na. Ọẹn, ọnii rhie ma wẹ, uwẹ ghi rre do sẹ ọfurre ye uwu oyanghan ne ọ rre ẹvbo na na. Erriọ imẹ ne ẹgbẹda khare. Uwẹ rre do sẹ ọfurre yọ. Ọmwa ọkpa. Gbe mwẹ, wa gbe mwẹ, wa wo mwẹ. Vbe I ma rre owa ban na, a rhie evbare nẹ ẹse. Ọmọ ohan mwẹ, ọmọ ohan mwẹ ugbo. Deghẹ wẹ ya rhie evbare ban. Wẹ ma ka mẹ, wẹ yọ ne I ya kha na nian. Wẹ hin ti mẹ ọmọ ohan mwẹ. Wẹ sẹ. Wẹ ghi ye rre owa, iye a rre ọ rhie evbare ne ima. Vbene u rhie nene evbare sẹ, a miẹn vbe egbe ruẹ. Ọmọ ohan mwẹ. Ẹzẹ yọ re. Eo, Uwẹ wa vbe dian yi. Ọ vbe gbe mwẹ, ọ wa gbe mwẹ, wẹ mẹ nian. Ẹzẹ yọ nọ na re. Ọ vbe na gbe mwẹ ne ghi vbe ya, ghi nọkpa ghi ya ru yeye. Iwinna ọmwa wa ye ye, wẹ mẹ emwi ne ọ sunu. Vbọ sunu yi? Wa ma miẹn ọnrẹn ne iran khu vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre ni. A wẹ ọ dẹlegbe rre. Ọ kha sẹ vberriọ ni wẹẹ, ẹ i lele ivie evba ghe ne ogie ne iran gbe vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre ni, ọ sẹ oyan gha miẹn olighi ya ne ọ rre ẹvbo na. Ọ wẹ lele irẹn ne ohẹn ne iran khu, ọ wẹ ọ siẹ. Ọ wẹ banbanna nian, irẹn rre do sẹ ofu rre ye ima ẹvbo. Wẹ, to, to, to. Unu wẹ na emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, a mu ẹvbo na nuẹn dashi, obọ mwẹ vbe owẹ mwẹ, ẹ i rrọọ. Wa gie guan, avbe ologhe. Ẹkpẹtẹ ọta. Wẹ ma gba ẹe. Ugba miẹn. Kọye. Agbunu wa nọ. Unu wa ma gu wa sẹ ne uwa miẹn. Wa gie mu. A ti wa gua mẹ ke ladaba. Nene mẹ gi wa ta. Ọwọ amwẹ gbe. Ẹmwẹ amwẹ wa taba. Wẹ vbọ yi? Agbunu gbọ nọ. Ẹgbẹe na guan. Wa miẹn. I na miẹn ohẹn ne iran khu vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre ni, kẹkẹ vbe ọkhaẹmwẹ uma mwẹ. Irẹn vbe ọ tama ẹn wẹẹ, ẹ i lele ivie evba ghe ne ogie ne iran gbe vbe ẹghẹ ni, ọ sẹ oyan gha vbe olighi ya ne ọ rre ẹvbo na. Ọ wẹ lele irẹn ne ohẹn ne iran khu, ọ wẹ ọ siẹ, ọ wẹ banbanna na, ọ wẹ te irẹn rre do sẹ ofu rre ye ima ẹvbo. Ẹmwata ta. Ẹmwata nọ, vbe I miẹn Izegbe wa zin mwẹ ye imudia. Iran bẹghe wẹ vbe odaro. Emwi ma bẹghe, ma bẹghe mwẹ. Wẹ gele rẹn emwi ne iran ta. Wẹ vbe ta. Emwi na ghọghọ yi ni. Emwi yọ hanmọ wa yi nian. Emwi na ghọghọ yi nọ. Ha? Ọ ma deghẹ evbare ne ọ rre owa mwẹ, wa ya mu ne uwa ya. Ọ sẹ wa ya re. Wa khian. Ọ wẹ rhunmwuda ivie eva na gbele, ẹre ọ si olighi vbe oyan gha ye ẹvbo na. Ẹ o, uku nọ ru. Ẹ ọ si ẹre ne a na khu, ne a na kpe ma khu ẹre ẹvbo na rre. Ọ ma, vbene ọ rhirhi a khin, ọ wẹ irẹn ghi mu ọfumwegbe, egbe erhanmwẹ rrie ẹvbo na. Emwi ne ima ghọghọ yi, ẹre nọ nian. Ha? Rhunmwuda zẹ ruẹ ẹse, ọkpa ne eva nọ. Ohẹn nọkpa vbe ta ẹsẹ vberriọ wẹ ivie eva ne ima ru. Vbene ọ rhirhi a ye, ọfumwegbe ne ọ rrọọ, ẹ i wa. Ẹo, ne uwẹ tama imẹ na, wẹ ya ghẹ ọna. So do a nẹ, ẹho ni mẹ dẹdẹ ye na, lare. Uzọla eha, uzọla eha, ọ ghi ye na, ne imẹ i la uwu na sẹ. Uwu wẹ ọ rhie oghi mẹ, do a da wa, u gha ghi da rre ye obọ rua wẹ fua. Ẹre na kpa vbe ye owa wẹ, na vbe mu ọga, ọga ayọn vbe ladian. Ayọn ukpọkpa ẹre uwẹ. Erhọn te biẹ muẹn, erhẹn. Ọma, ẹ unu dọnọ na ọ yi mẹ rre, ọ gha unu na ne ọ hin emwi ne a ru, emwi ne ọ yi mẹ rre. Ẹre na khin wẹ, u ma miẹn ọnrẹn na khu fua vbe ẹvbo na vbe ẹghẹ re. I wa miẹn ọmwa na ma. Eke ne ọ la ladian o, otọ ne ọ khun ne ọ mẹ ma rẹn. A i miẹn emwi ọkpa ne ọ ma ye unu kan. Imẹ ghi vbe aro wẹ, wẹ gbe tọ ka. Ọmwa ma gu mwẹ tama ẹn o. Vbene ọ gha, vbe emwi ne ọ gha ladian vbe unu ẹn, orhiọn imẹ mẹ ya tae tae yi. Wẹ oka mwẹ ọ ye na. Wẹ owo ne ọ sunu vbe ẹvbo na na, ne ọ gbe okpia, ọ gbele okpia, gbele ikhuo vbe ẹvbo na nẹ. Ọ wẹ irẹn ọ siẹ. Ọ wẹ vbene a ya khu irẹn fua vbe ẹvbo na. Ọ wẹ ọ ma gba, ọ wẹ ọ ma ye ẹre, ọ wẹ ọ siẹ. Afanẹ baba, ọ wẹ ivie eva ni. Ọ wẹ nene ivie eva ni. Ọ ghi te ta, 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 ta. Ọ ma khian gu mwẹ a rrie ẹguae Enogie. I ma ho na lu unu mwẹ rẹn. Ẹ i mẹ na wẹ ne imẹ do ta ma wẹ, a na ghi lu unu wẹ rẹn. Ẹhẹn, wa ghi rẹn ẹmwẹ na wẹ, imẹ ma ho na lu unu mwẹ rẹn. Wẹ ya si wẹ, otokpo ni da yọ. Unu ọkpa wa didi mẹ vbe gbe wẹ. Wẹ ne ọ da yọn, wẹ ne ọ da, emwi na ru mẹ sẹ, wẹ ne ọ da yọn, ya tie ọmwa ọ da yọn. Wẹ. I ma Ẹn. Mẹ yayi wẹ Eteku ni, ọmwa ne ọ si amẹ ne ọ gba yi. Dọe! I wẹ ne uwa dọe. Ẹn, ọ ye uwa ẹre. Ẹn, nọkhua, ọ ye uwa ẹre. Ọ kpẹẹ ne I ke khama uwa wẹ ẹmwẹ ivbi eva ọghe Enogie ne a viọ ọkpa, ọ si na ye rre na. Ọ ma ho ne uwa rhie. Wa tie hia ikhuaro. Ọ na ghi rre nian, ọ do a mu uwa ẹre wẹ ẹmwẹ ivbi eva Enogie ọ si ẹe. Ọ ma. Ọ kpẹẹ ne I ke khama uwa o, wa wẹ ne uwa rhie, wa rhie. Wa gu uwa vbe rhie, wa vbe hẹ wẹ. Okiekie, a ye ho gbe dọnmwẹ uwa. Ikpa. Egogo nọ ta. Ide, da sa nuẹn, de vbọ. Wẹ ma wẹ te ọ wọn yo, te ọ wọn vbe wa tie, ọ wọn nọ na, ọ wọn nọ. A wẹ ma ghi sọ ẹre. Nene, a wẹ ma sọ. Mẹ ma yi, do kpia wẹ khin, do khuo khin, ọ ma gi mẹ hẹn. Mama. Mo rhie ayọn na, mẹ rhie ẹtin mọ na, mẹ rhie da. Erha Mọsigho tobọ ẹre, tobọ la ha na vbe uli nian na. Ọ mu yan mwẹ nẹ egbe. Wẹ emwi ne ọ rrọọ, vbene uwẹ ye, u de vbe ẹgba, u rhuarhua vbe igari. A miẹn ugo ruẹ na khuẹ ruẹ, I ka tama ruẹ, a ye igbada ya ye ifie, ọ yan ghan, ọ sọlọ a ye ọmwa ru. Wẹ dada sanu. Ayọn kẹkan, ayọn. Wẹ yi mẹ tẹ ba ọna, ayọn. Ọna rọ. Do ma na ghi vbe sẹtin vbe da yin, u vbe sa mẹ yọ na, a vbe a dẹghe emwi hu wẹ. Ọna vbe gberra, a vbe a gbe. Sa mẹ yọ dia. Wẹ, wa mẹ gu ẹmwẹ ni. Ohẹgbẹda. Ohẹgbẹda. Wẹ. Okpia ọtie. Amẹ ne imẹ mu owẹ si a? Amẹ ne imẹ mu owẹ si? Ohẹgbẹda, zẹ ivbi ẹvbo mwẹ obọ. I khama ruẹ, zẹ ivbi ẹvbo mwẹ obọ, ne u ghẹ ghi mu ekpebo hu ivbi ẹvbo mwa ro. I khama ruẹ, ẹdẹ ne ẹ na nian, ukpu ruẹ vọn nẹ. I wẹ ne I rhie ẹghẹ ne uwa kẹghẹ a dee. Eban rre. Eban ẹ i rre. Ohẹgbẹda. Ohẹgbẹda mẹ. Mẹ. Ofẹn. Mẹ. Awa. Otọ de awa. Yeka. Awa, ya kọlọ gberra vbe otọ. Awa. Ọvbokhan. Ọvbokhan. Wẹ. Obiẹyẹn, ẹ i mwẹ emwi ne ovbi iyeke gui. Ẹ vbene uwẹ sẹ ra. Otọ! Otọ! ru ẹrhu. Ọmọ gha rrie gie, ẹgbẹkpa ghi da ẹre o. Ulele fe ne ọ gha ru ẹrhu, eni gha ye owẹ kọmwa otọ ye ru ẹrhu.